Kenapa cing ngeling? Ngujang cing ngeling? Cai ngeling, sing milu ngeling. Bayan i bajangé mati sing nu. Mati. Tiba sini kan mati. Mati. Pantai raga mati no. Sebet pesan né raga jani. Timpal bai ciné mati kenapa? Timpal raga ngorang, ya mati Sermedar. Pasti kena cetik né. Pasti kena cetik. Adi milu dalang milu ngeling? Cai milu ngeling, dalang milu ngeling. Timpal ciné orang sing mati. Emangnya Nanang kenal? Sing ja Nanang kenal. Cuma né kan orang dék mati timpal dék, Nanang ikut masih berduka cita. Dumugi amor ring ancen tia. Ngujang misi amor ancen tia? Amor ring ancen tia to semoga bersatu dengan Tuhan. Biasa Nanang sing kenal, tetap Nanang mendoakan bagi orang-orang yang meninggal, semoga dia diterima di sisinya. Jani mati yo, Nang, yang kenang jani. Ya, lé nak mati to sing perlu sesalin. Di guminé to tuah telu. Lekad, idup, mati. Sekarang cai mendengar kematian orang lain. Mungkin suatu saat nanti orang lain akan mendengar kematian kita. Tapi né timpal raga paling setia, paling sayangang. Emangnya mati kenapa? Adi énggal san ayo amor. Paling orang mati suud madaar koné, Nang. Nak mati kan mula suud madaar. Kemungkinan timpalé sugih pesan né, Nang. Adi gitu dék? Timpalé ngorang, yo jani koné ngabén, matunjel koné di sédané. Ngomong-ngomong, nyén timpal ciné dék? Panggelané Robert sih, Nang, tapi adan asliné sing tawang. Asalné uli dija dék? Asalné sing ja masih tawang, Nang. Kan dija ya magaé dék? Yo dadi manajer, Nang, di PT Mencari Cinta Sejati. Solésan dong timpal ciné magaé. Ngomong-ngomong, dija ci kenal? Né bo, Nang, timpal raga né sesai nge-like, né sesai ngomén setiap raga nge-status. Cai ngelah timpal. Adan asli sing tawang cai. Tongos sing tawang cai. Akuda ci ngelah timpal? Sing kéné sing kéto, Nang. Timpal raga nak 5 tali. Lén ci ngelah acara. 5 tali to makejang undang ci. 50 ci beliang ci céléng keuangan. Né nak cuma timpal Facebook. Malah ya Nanang milu ngeling-ngelingan. Selamat ada kena prank.